Tujan vang kichai tan, kichai jep ta chu. Hung hang tam. Nute, insung mi hon, ei ngalna jam ipi jat ni kikhom kamu in kati pa in lang khat jel teng le, nu khat jel le kiti teng le, ni si ta khat jel teng le, tulan ka ding. Ahinla, Pathen in phat akit tu ni tai tai jel teng le, Pathen in kilah tai ti jel teng le, namun na ipi jong di. Koi in bol uvin, nu hin, agim kim in nahung hai tou vah lou le tin, kei, to le thama, tabui jing kei je tin ti le, ahile kei kei na ti le nang, le ti kei na le sang ka ti. Te tun. Jang tun na kung kong ma pui jin, endoscopy la ngai te tin. Mangminlen pa to, Mangminlen pa lam kai ne, ti na pui ti jin. Ni ha la ko la pa. Tunin kanu koma ding nu kati le, pata in bit se hin ana lai, pi vang ka dong ding, mata ka van lut pui ko ati. Titi le, bola, ita tu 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 dam tin glucose khai ngai ta. Glucose doctor ho ka do ahi le. Khai ti tin ti tin tu glucose ka khai ti le. Koi na do hung dong le tin nung te tu pa tan ka ti sin na te ka ti tu ti. Ja khang khang ko bin ka tu ko va den ta. A glucose khai ji ka ham tin ka lung a dong in ka khai tin ngam tu. Jing ka in endoscope la ding tu ti ding ham ti ka ngai tu le ama na ta ma ma jing. Ti ti puma ke nu chi ngap ta ne den te ngap den tu bong te tin. A ti na ta poi ti na man ta lo ding hung phat hung to ma ti ka ti ni. Ti ka in ai ti le i da lo hi ta jang bi le ti ni nang. Pathen in dam ding ati ahi le. Lampi hung ti ni tin ti den um nan te ti tun. Ana wa tha hung ti le, hung ti le lang hung em ho en le. Ko na min, a kijen sa. Pasat na nu ti le ham, ama sanga na kijen sa nu doctor nu kom ta en tum pa nge le. Hung ti tin ko ka thu lo. Tu tan tan nan pu hi ve, ni ka wa le ta ti. Ti tun. Ti ma a bolin. Tel kha lou, mel mu kha lou, tin te ne lou, koi langa ko ko in ham gari hol ding lou ko, langa ko na ma ma ngi ti kha ding ang ti je, ma ka nga na lou ni kha lou ko ti ko mo ni. Yang kan pha he. Dei ba ang ki wa ti lou he. Langa ko na ti ti dan tu ti nang le tu pha le he nung tan ti ko ta ding ka ta he. Ni ni te ho nung ni wang ti. A ko lou ka ja in, en na ke langa gari ti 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 dam ti ko ti ti lai pha ka ka mang ti ta ko. Lou le, lou pa, pa to dam thang ti pha ta na lou ti. Eti ong kal thun, ong tung do na hin. Nga, eiho MDC pa, Pu Paulalen sang a hin tu ti. Jing le, loi dang ho, ka ni in. Ita ka hin le sang ka eti tin to ko mo ni. Ti ni lam ti ong pen dong dong ve din. Ong ba dong kit te na tin. Ka sei nom ho jong sei pen tin. Ahi thei chan in len khom la, anop thei chan a cha chen. Ka pa dong tup pi chu ahi ji chun. Tuni ho jong nang tup la pi thei thei len pi diam ti chu. Ong pa ni ti ho to ai ne. Naote ho. Ka u yan nang naote ho jong la chun la jel jel la ti. Alangi Calvary thanga. Calvary te khan louna gam. Ilian na ham. Nai cha kanin chalpang sia sia cha ka be tin. Ni na na yo na lungdong pha ding kun. Ya chu ko. Tam ni. Tam ha. Thiam te hi le. Lu na nang thiam. Hui banga le kha tama sap ni le lo ma. Alu chung lama. Sai chu not tin. Lang chu thi he. Langsai ho. Langsai sai khun not tang. Kung langa te. Min na sol sol nen chin na jo le na genthei de kiti le na da ke a cha je na va ro thei lou di. Na thei. Na thei. Hijongle, mabana, alu tin jing kasei pen. Break thim jong aumin, slide thim. Neocha khat thil changing jong aume, ilunggel ngaito nauva. Hijongle, chi changing a patna chu thil phalou, manona inei thei got diu pa hitoh. Kaga seidoh kit ahin, chomcha ga sei ahin, kasei khel, kasei val aum ahile, Pathen minin kingaithem ute, kakipah e. Cross ding hi an sem tha, an poh tha diu hi a. An poh lou uva hijongle, hiche lai hung lhun lhun a, che cross a va nei. Club ho ham, haosa lang ho ham, china ga sem uva ngai ti ding hi. Ahile, ama lungthim hom ji ham chu hitan tin, tuhin isem tauvin akhoh dih poi na, ngaidam pe taute. Hello, na lo. Ei, ei. Oh, tia, tia la de mo ne de, ti na ko ma. Ane ne ka sin lo ne de. Hiche lai hing ni tong pha po po va hile tu lam hin. Hiche gal lampi ko mo po po va hile ka neo lai ka dia na ka long hel ding. Ka jam na ka kisian na mo hi ti. Hiche le. Nang va na. Hiche ke sa lang ang tu lampi ko ka mo ding le. Ka pa tiang ka nu tiang mo ka kan te ta ka jam a. Ko ko ke ta ka jam na ho ba ka dia le tin tam ta ka dia le tin ka ta in. Ei na ka nu le. Ka pa hi. Apa na ka si na ka ni ki bang. Di tu. Ka pa ya ko ma ma na ki lo. Ei ko ei ko ei ko lo si ram tu. I kan na ram tu ka ni ko lo tu. Ko lo si na ko ka ta. Ei ko ti ai le a lo ki tu tu ke sa. Ki ti dai ko ha ma tu ko lo di ai ko kan na. Ei na bo wa ni le. Un tin ti lo ki ni dai. Kuri kai lai le kichen lai le mi loi chu kichen na la tha lo ma, kichen ting ho ni. Dei chu kichen chu ting kichen ko ko wa le. Ni kan ko na da sa ma ma. Ti ti le ka phat ni lo lo, ni lo ting le. Ki ho chi ya ka tan ding la lang chu. Ka tan ho le, ka se ni sin na chu la sin lo lo. Ni kwa. Lai mana ka nun ti na mana tu ni. Ka ti dei wa ka na a khat na lai ti ka sei lo ni. Abang khat na abang ka sei be nom chu. Tabang a, ahung dei phat chun. Ilungthim khat na chun loi pai hoi lou le, khulanga hil ti te ka hil ding ti chu ka gel na. Ka gel le, ni ti le, ama la hi, ti pu ro sa sa yan ti ni ma chun ka sem lo le. Ka sem lo le, gari na ka pui ye chun, ama ti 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 ka gari na ka sa lo ka ka ru chu. Ka mai chun le hospital ti ni ta ka vet chu. Ti ti ham, ti ti ham, som ha le pen ta nga ma, ka mang ka mang ti ti le. Ka ma thong ai ni, ti ta ka mai ti lo le ni. Asopi ni ho le tu pon kihet talou ding hi ding kati. Kanu kipa ka pon in, hethei ding hi sa o kati. Tui bou a, houbung mi ho, insung mi ho katu khat mi ni, mi tong phone kabol le kada kahai sun hile. Kalhun tah in ka phone mi school a ding gam ta hi. Ahin kalhun in hichu kadonbut le in langa ho phone kisan chu na thei lou in tong, kavang khat na san dan chu kasei don nom ahin. Kana ja, la sa chu ni, kasei khi, kasei gam le. Ahin ni ngaidam u te, kan chu kasei chu. Hilai muna kitona, khosung nu le pa, u le nao, sung mipi le, jit le vei a kho ho, pite, pute, ahilou le adang dang, tamtah te hon hi le khum va nei hung upi uva, nei hung sopi u hi, na chung uva kakipah soh kei in, kipa thu kahung sei jing ahi. Chule, Pathen in phat pha eipeh uva, gu te ho, gu ju ding ahilou le nasat vang te ho, ahilou le phat se, vangsetna bana vangsetna um den thei teu kona Pathen phat pha eimusah jin jong Pathen chunga kipa thu kasei in amin kathangvah in ahi. Chuteng le, kakipana atam in tu chunga hin, ka insunga hin, Pathen lungset in vang phat, Pathen eiphattheibohna, insunga hin hiti tobang hi, ana kitoh kha louvin, kakigel a hin, tabang hi kitoh le, kho le kho helouvin akium den den, akikon den den, kei le kei exercise kana kiti ji. Ka insunga hitabang hung dia kana kigel ji lai chun, sangpi tah jeh ding kana kingaito in ahinla Pathen in eilhamon in, eilungmon in, Pathen in aphat chan ji le cha eipeh in, kaji kacha a kon jong lungmonna kanei in, Pathen a kon lungmonna kanei in, chuti lom lom kaginchat sangin, kapha mama kakisa in, chujong chu Pathen a kona phattheiboh kachanna ahi ti kahung seidoh nom in. Kapi hi Khongsai chanu hin, Henglih khosung Khongsai in khat mai mai acheng in, tua cameraman pa hi, ani, He pu, nani sunsun adei tan, nangin memorial a dingin, Henglih khosunga nani, kei a ding kapi, nangin camera nei kap in lang, hiche hi damsunga, vet thei mai le, vet thei diu nei bol ding, ti lam an chu. Tel chen nong kipan. Aman camera eitopi ding jong ama chung kipa thu kahung sei in ahi. Kaji neina a jong, aman camera eitopi hin mi dia panna hitan, kasumil poi. Chuteng le, katupa Thangbul in, hiche digital camera hi apoimo tah, eiho koma thinglhang kimo mo lou, eihin popi kit in, kadei in, kakap thei kit in, iket thei ma hile damsunga mang talou ding. Kapi chu ahinkho bei ta jongle alim, athina lim, amel, ikimanchahna jouse u chu, kapu le Thangbul jal a hi, imu jing thei diu ahi jeh a amani chunga kakipana sangtah kahin phong kit in ahi. Chule, ajong chu olchai phone in nei hin na. Kum 10, tua hi kum 30 le ti kai tan. Khatvei chai jep kha lou ahi. Aphat man man chu. Pho jong, pho khat pho ni an ti um in, pho ai kipho um, ti khu mi apho kha lou. Ol ai pho bou chu khat, mi nei thum nei tu bou chu um kha ahi. Chule, ken kahung let lang hin ama kale vah phat na hin. Damdoi, sungna mi pa ana jong hi sungna thi ahin, sungna mi ahin. Damdoi angaichat phat jongle, kipa lam sasa kakoma damdoi asei chu, kagel le, kapuna mama jing kai kagel le. Si dan damdoi ahin phum phat le, strip khat toh, atui khat vel chu kachohpeh jin damdong phat le chun kangah kit jia. Asei phat le kachoh kit ji bep chu. Tai kagel le, kakisih dan dan chu. Batna ala hijongle. Strip 10 beh chu ana lang katin. Tanglou chun ana nehsah leng. Tuhin ahinkho bei jongle kalung na chim dehset ding ahin kakisih mama jeng. Kakap leu ahi. Chuin eigeldoh sah chu ipi ham itile, mihemte in, insung mi in, idam sung uva khohsah thei jouse, kingailut thei jouse ibol u chu poimo ahi ti chu adehset in kaha geldoh dehset in. Nom kha kaman san tan te kati e. Ei kipana diuva pha theilou. Zion mipi ho le lungsetna lalmel chu. Mi hung kilang ding chu. Ahin, village authority ho pha, iti bang bang ule hiche ahin. Ni club ho le khosung vaipo dang dang ho jong hou pha in tin. Chule abana houbung te phat ahin, chuin houbung sunga department dang dang ho jong ahop tha in, khosung le jet le vei a houbung ho jong ahop tha ti jong ijat thei kit u hin tin. Loupi chungnung kikhel kit ni le ka pau Pathen. Na lungsetna jal in tuni nikho hin ka insung uva hahsatna, ka khosung uva hahsatna boina ho hung jeng jongle, nalai chengse boina ima toh louva, kiging to thei a pangkhom thei a nang ti jal na koma kipa thu kahin sei in ahi. Tuni nikho jongle Pathen in program ho pan thei dinga, atah tah ho eipeh jal uvin, masa in Pa Pathen thangvahna loupina iga pe uvin ahi. Tuni nikho hin, kagel uvin, tuni, village authority lang hon jong thilpha tamtah ahilou le, thilpeh tamtah kagel doh uvin. Ahi dia, nia ka seisao beng kating. Tunia, ana bei, Mulim Sennu, loikhatna dinga ipiu hin tin, loikhatna dinga inu ahi. Lai khosung hi, ahi tia patna, kum sot a patna na cheng, cheng le inbul dena, cheng le kum sotna patna lai, cheng le, hei ku tol muna hi, na cheng hi kagel uva le. Cheng le khopi hi, amahon akhuta bong u ahijongle thil tamtah ana tohdohna ho, chule thil ijakai ho ana boldohna ho, chule khosung ngailutna kaga gel uva le, phunna tamtah akinei u. Hijongle thil hi kilom tah hi kiboldoh thei ahin, hijongle, pon neocha hi silpehna kanei nom uvin. Hiche hi, loi chanpiu Pa Manglam, Manglam hin tin hi, haosa lang hon jong kei nao le ka pohnatpi nao vetsahna hi kahin bol in ti. Nu vin, na dalha tauvin. Hen lang hijongle, langkhat na sei dingin, tulai hi, bu le dai kai lai hi, hen lang hijongle, Pathen in phat phatah ho asei uva tuni kho a mi tijat ho, alungdamsa ho up thei dinga, angailu ho jouse le, ama velai mu lou diu hita kilhonna, thadoh thei dinga, jin le vei a u le nao, khobung tina hen lang, khotoh la kon hijongle, khoheng tuheng a kona hung ho jouse, kingailutna lou, ikimu nei thei jeh chun, ahung ho jouse chunga kipa thu gasei ahi. Tu chung in local chairman aumpoi, hen lang hijongle vice chairman pa jong insung mi tabang ahi jeh in, phat chu amaho ahin, ho khat upa ho na men da kilom hijongle, chapang pen hijongle, kei houlimna chomcha kaga ma hin tin, tun vice chairman pa toh kin, pon hin silpeh hon nang phat kei chu keiho phat chaina hitai, tai ding tai. Department ho chu asei bang u chun, women ho, zone ho, jing le houbung khosunga adang dang ho, um thei uva le hung kilha lha jing leu hen phante. Tua hi, loikhatna ding, loikhatna ding, ipi jong kamai thei hin. Lutna kim ama hi. Alei tahsa hinkho bei ta ding, pohnat um ta le jongle, inan ima ta sem thei ngam ding. Keiho nang, eimi keiho nang kangailu uvin, akou dungjui te hi, pen dan kana nei uvin. Acha chu, atim bel, atim kho le bel hi kana dang uvin. Bel hi, thinglhang gam a jeh chun bel hi hoina poi, akimu jou jeh poi. Hiti jeh chun, ama la, hin dun le kim ama lhahna in, eimi ten jong kangailu uvin, ama lhahna in ti dangka 300 hi kan choi uvin, upa Holkham in ama in, aloipa in, khut tan in kilah le phante eimi te in, dun le kim lhah. Isei tabang bang uvin inu, nil eidalhah tah jeh uvin, ibonchauvin ilunghem uvin, ilhau ase in ahinla, ama hi ihinsah kit thei u ahitapon, Pathen in pha ati a ahinkho ateppi te ding ahitah jeh ahin. Tuni nikho ahin kingailu lheh jongle, bolthei ima kinei tapon, Hijeh chun keiho, nute hon jong houbung hihen lang, lhagao hihen lang, tahsa hijongle, kakilaikhompiu, katohkhompiu, kangailu uvin, ka-it uvin, ahinla, ama hinkho hi keihon kasuhjop ding athei tapouvin. Hijeh chun tuni nikho hin, hiche kangailut nau le kahomthona ho, ka-itna ho vetsahna in nute hon jong, keihon hiche akongkhu hi kahin pu uvin. Ama hin hiche kongkhu anei a, akiken ding ahitai. Hijeh chun tuni in jong nute ho, committee ho, aum khamkham in, hiche kongkhu chu keihon jong ama ngailut vetsahna in kahin pu ding u ahi. Tuni, nu, hitan, hitan tam lo ding ti, hitan tin. Hitan a nau sunga hin, ye la in hai le. Thi phat, thingsetna thi e, kati nom e. Mi tamtah tulai mi thi atam jo hi. Phat in do kham tong thi, atam jo imu e. Amavang thingset, tuson chan gei jong amu. Ahi ta, kum jeng jong. Pathen in Bible a ithutep dungjuiya kum 80 thing ti mai ding ahi. Chan gei a idam uva. Tunia, noptah le kipah tah mai vui ding thei ding ahi. Gel khat na chun thi pha hi. Tua, inu, ipiu, ama lungsang lang, hiding dan e, chu phat kapeu te. Muste hi, kani, halo sam le u le. Ama ngai lam kal su, masa hi, khoi, khoi, gam chu mi gam hi, na chu ma kipa thu, kan hi masa hi. Sao te jong kon na mai te hi, kani le ka gam hi, ka gam hi, mi fel ahi. Kani mi pha hi, loi nga dei. Ale, Pathen in Jesu thu ka vet le. A pasal fel tah, gangtel, numei oi ngan sim, Jesu thu hi. Abang khat chu, a numei gangtel, pasal oi ngan. Na. Toh na ta na se la to jong le. Ka gang chu toh jong kimat lou, se jong kimat lou. Ahi. Kani chu khuti si chu ahi. Sang a ko som ka sin kum, ni ko men line. Sim jin la langa, ei ko som ma ma ka ei umpi. Ei chu, a tu kham le ya, la ke sim ni ta. Le, kom le, ani jo ho hat to. Am ke lo ni nai group nai. Ale ha ki dum lut ta ki mo thang de ta na. Ale, ku san le ha kan sim le. Te ka do. A top top na ka hai do. Ka gam cha cha phat na chu. Pathen hon na ma ke kho tin te de kan ko. Ale cha chu. Koi kai ding dan, ke ba koi ding dan. Pathen ba chu la sai dan chu ke ko ai ma. Sal phai thim de jong ka ni da ya. Tu le bunga first musical training a ja ma. 50 le ma kum ta ma. Iti chu ama loi bu ka ni. Isi a, kesi a sal phai ma sa loi ta an hi mo loi. Pathen ba chu la sa di. Ana ben khom tan, bon kai dan ki hoi, ei ni hi le jing ka ni lai. Ale ki hoi loi mo dan, 59 kan tung do. Ka pu te sa. Ka tha ka sa na me. In na me. Ka ki khop di ma ya, mu ji in ko ji. Sa mu ei pe ji. Ai le, a sa pang tu khang dong be tu ni. Ila, ka la lai ta ai na. Len khom dong chu, ti long ma ni a, a pat di ba. Ei khom di. Ale, kum 20 ka ba dong hin. Hiche ho, ei gel ho na. Khang dong gel ho na ho le. Amo ko dong hi. Iksa mama. Ka nia na kam kilo na. Tua difference, Kim Thangleng ji nu loi. Apa loi khu ani hi. Ka gang hi, high superintendent ahi le, Oya, ti a. Next Oya na pang ji hi. Mo ngai lo, ka member ho, an chin. Ai ka ti hi. A bek zo ji pu, ka tam. Bang ki ban ni se le pa ni ke tan. Ka ni hin dei bang tan a chu sap thei ji poi. Ahi chu mi kam lhom ahi a chu. Asei ding asa ding chu. Ahi bang ta ko doh thei lou. Aman a kap tho ahi. Ka ni a chu ti poi pi. Ga ko ka mi hung se le. Ka ti ma bol. Atop top na e, amin ahin phum a. Tao thum thi ahi. Hin lua, no hi na thi ding lai chu. Mang hol kha min aboipi a e. Christian a, hi la lu na thi, hi la, ka sei doh nom e. Then, le ka ni hi, achunga mi khat um hi, ne lou hi ve. Mi tam tai. Ama hi, sawmnga le li kum ahi tan, sa to ma ko hi. Ka ni le ki hi, ani na hi. Ama chu. Numei li, pasal ni ahi. Ta chu le. Hin khoi pa hin khun a um hin. Le, tuna ama, nung sa nga hi. Pute hin, nung hi mo. Le, ta ka le mo hin. Le, na nu hi, na ngai ni sok te ve ti. Ka sei lo, nung pen ta chu. Ama dong, akum tam tan. Ama hin, tua, ji thi lou, ji thi hahsa tah he pon na. Nu thi lou ha, nu thi hahsa tah he lou va he. Va he. Tua hi in neite phat, hiding ahi ta toh lhon in, in neite phat, in ape tauvin ahi. Amasa thusei pau pa ahin. Kanu chunga, pa te, ama chapa la a, a upa pen, a nei pen e. Tu chunga hin, pute lam ka ve na ahile. Anga jong in, chuteng le, Mongjang lama hung uvin, Lapho lama hung, Songpa chan gei in hung uvin. Ani vang ngailu lou ahi ve ti, ka mudoh in. Pute lam sang, Sangte lam a ding kate. Amaho chunga kipa thu kasei in ahi. Pathen e ti alou ti kasa mama ding. Kanu toh, 1957 a kicheng kahi in, tuni chan Pathen nupa a hung tua ahi na kahi. Ka ngaito le kipa um kasa mama in. Chate ho, naote ho, lou le nao, pi le pu, lamkai jong ho jong. Ka chan, Pathen le, lam Pathen boi pen, ka kipah. Chule, kanu hi Bible jong sim thei lou. Chule, mi kam tam lou ahi. Pu Hing le pu Lamchang a jong. Ave le, lungmolna hat tan. Hichan ding, ja e na lamkai u, pa toh pa toh, pa toh kasei ahi. Chule, chate nga sei ta ama hi, mi nunnem ahi, mi nunnem lou, se ka nei. Akam jong alhom in, tu jong akam atam in. Tute hi, innei lam hi, ama amin asa ahi, adei ta, adang ho hi. Koi koi sa, ang ken kasa se le. Keiho insunga, alen pen, innei lam aman adei ta asa bana, kin ngai, ahung peng in. Atuten angai behseh uvin, angai lou koima cha aumpoi, kin ngai hi hen, kei tuni chana mi eoimo atam in. Mi phatah ana hi, mi kam tam jong ahipoi. Ama ni nanga a, houbung upa toh natoh ding jong, puiting ding, office che jong le, kana vaikon doh jin ahi. Kanaovin eikisan nungin, kanu nupi eihouvin. Kopi a nache che nalai ham, kopi a kache Pathen min eingaidam uvo. Chan kache phat. Hoilai mun hijongle, i umna mun hi, leiset gam ahi, tonsot gam ahi, lai. Hijongle, i ngaito teng le, insung, te insung hi, loupi kasa jin. Ajeh chu, tunia hin, hiche ka unu hi, ka upa toh kichen lai jong, ama hi, khanglai lam hita jongle, chapang union lam hita jongle, lamkai hoi tah tah tuvin, Sunday school a jong akimang peh ji uvin, kam jong, phat neipeh jin, kakipah in, hichun phat neipeh pa jong, kakipah tah in e, ati jong, chan nga tam katin, houlumna chu. Naote ho, chate ho, ute ho, umdan, khandan. Chom tah tah ga sei tau. Tang kilak ta. Nangin mihem hi leivui nanu hisah in. Vo mihem chate leivui sokit tauvin nati ji. Ajeh chu nang mitmu a kum 1000 bang hi adei teng jan bep bou, jan khovah kah bep bou ahi e. Mihem te natheh mang teng le jan mang bep bou ve. Anu gim gentheina mun ahin. Hijeh chun vana Pathen henga kikhel lou. Thupi chun kikhel lou Pathen, kikhel lou Pathen, kikhel loi mihem tin, mihem hi kikhel loi. Isimdoh na bang chun kum 70, kum 80 bep bou dam hiuvin. Hiche phat chomcha damsung jong tohgim gentheina le lunggimna lungdonna jenga hinkho mang hiuvin. Ti tuni nikho jong hin, inu, ipinu, hinkho thusim sei ta jongle, thilpha thilse seigom soh kei thouvin, tabang hinkho chomcha sung hi. Lou kei lou bep nahin. Holeng le Pakai ho, Pakai lamdang ngailou hing jing, Pathen hepa. Leiset kalen nau hi boina gam, lunggimna khanna gam ahi kati in. Tuni nikho kanu, kapi, kasopinu, nilhum a kilu dalhah chungchang uva alungdam sa kahet uva konin, nanga kalhutna ho, alang langa, phai langa kon hin, thinglhang kon, hajouse nanga kalhutna ho. Nei sanpiu, nei ngailhahpiu, ti kilhon in, hilai mun a lungdam sa lhun theina ding kataonau nang lhutsah in. Chuti u hel in, ama vuilemna ding program kisem ho jong, aban cha hin mang tou pia phan kha pen chen sunga program ho. Bui ven a um le hel a, gule dai koi subui um le hel a, pha hajouse mang thei a, mu thei a, nikho hichan gei phat phat tiu, nangma nei jin min theng sang thei a kan thangvah thei ni ahi. Hiche kanu, kapi, kasopinu, nun le khan phat dan ho hi kan te nuva kai theina diuvin, ama kona nangho hi houpi le ka thumpi ni ahi. Leiset mihem kan lou thei koi pon. Ama umna mun jouse hung le kan thei. Ama la ta te ho te ho. Nu sa si ko na mun ho hi. Ama lunghanna le ama ngailut jal, lim nam le la, nangma lam jal, nangma lungmong tah le kipah tah a, nangma koma hin mai. Jal la si hu hin va Pakai. Zion khopi non jon in cheute. Zion khopi jon in cheute. Pakai jin asem gam nom a chu, chu a lungdam kana um talou. Zion khopi non jon in cheute. Zion khopi mun nom a chu, nisa le lhaba ngai talou, kelngoi nou chu aba jinge. Zion khopi hoi jon in cheute. Zion khopi jon in cheute. Pakai jin asem gam nom a chu, chu a lungdam kana um talou. Zion khopi non jon in cheute. Chepasa mithengte ho chu, leiset hi angai tapouve. Pakai limnan la asave. Zion khopi non jon sunga chu. Amun chia, nang pan ana la dingin, Pakai min masan kahin pemin. Kipa um lheh jengin, Pathen in itaona ho eisanpeh uvin, tuhin lhanmol ilhung tauvin, ikhun atol lhon a, inu, ipinu, isopinu, atahsa lungdamsa, Nu Lunjikim, tahsa lungdamsa jong gollhang ho panlahna jal a, lhanmol te ho, lhana te, lhana atahsa lungdamsa jong koiya um tah jal in, hichan geiya imau eipui uva i-Pau Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. I program u chomcha ikimanchah diu a lhangpi khat hin seiyin katin. I Bible chu ivet a ahile, Pathen in vannoi leiset a asemsa mite hi eingailu mama jeng uvin hijongle, ihinnau hi hetman lou kah beithei mangthei bep, mihem ten hinna ineina pau hi, i Bible uvin jong Pathen kamchenga kon jong kicheh tah in imudoh thei uvin ahi. Nu Lunjakim, ama atahsa le lhagao le ahinna lahdoh hi ama in ana phatsah tan. Hiche jeh chun atahsa phe hi tuni tu phat tah hin lhan ingasah tauvin ahi. Hijeh chun i Bible a imu dungjui le Pathen kamchenga kona jong ahina dungjuiyin, leiset chu leiset a, vut chu vut a, leivui chu leivui a soh dingin i Pakai Jesu Christa vanga lahtou phat a thokitna chu nga a, Jesu Christa loupina meiya ahung phat le, van le lei le twikhanglen chun, a imu atahsa phe monthei ho jouse chu monthei louva akaithou a um ding. Hiche ama tahsa loupi tah tobanga chu asem ding ahitan ahi. Keima Pakai lhacha Pastor Sehkhen in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min kavui tan ahi. Pathen henga taona hin mang kate. Loupi chungnung Emmanuel, leng ho leng, Pakai ho Pakai. Nalungsetna neichan uvin Hepa, kangailut mama jing u, kangaitah u kanu lungdamsa. Tuni nikho tu phat tah jong, hiche lhanmol a vuilimna program phat le mun le mol te ho lhung thei a mang thei a neikoi tah jeh uvin, ka Pau Pathen, eilungset uva, eipui uva, kamau eipui jing uva, eiching uva, nangma nahi jal in, namin sangtah in kathangvah uvin nakoma kipa thu kahin phong un ahi. Thumna lungset in, nang sunga gimnamtui neisanpeh lang phatthei neiboh peh uvin tin, ijakai namin loupina dingin, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina nahenga kathum u ahi. Amen. Gollhang hon. Program achaina khat chu Upa Pun eiman tin tin chu inlang jotna ding tante. Pathen koma taona mang u. Lungsetna kamau eipe le, hingjing vana Pau Pathen. Na lekhabu thenga kamu dungjuiyin, na step dungjuiyin. Iven tahsa chu leijuiya, sem chu leijuiya kile kit in nati ka kin. Tuni nikho hin, kasopi ngaitah u, kanu, kapiu, mi leng lakin, na thupeh dungjuiya, atahsa hinkho, adeitah nunga atahsa hi leiset a kile kit dinga, lei thanso chunga, mi thei a nempi uva, kamau leipi jal a jong kipah uvin na koma kipah uvin. Kapu ahin, inneipa, amin Upa Holkham, abana hi achanu atahpen, Lamkholhing, abana hi achapa, abana, kanu bana, kapa, amin Thangjapao, abana hi, Katening, amin Kineining, ama noiya, Pakhai, amin Paojakhai, ama bana, Kapalal, Kapalal ahile Dongphalal ahin, abana, Kanechin, amin ahile Ningaichin ahin, aban kit a, aneopen Kanechong ahin, Ningneichong ahi. Kapi aum talou, ajinga kosana kaman uva, program achaina ahi. As, kat di. Chula hi, kat, nu chin, din di la, nu chin kana sin. Kapa ahin, Upa, amin Upa Holkham ahin. Abana ding hi, Holkham, Khamlenmang atupa ahin. Abana aloinu, Khoinu ahin. Hiche hi ahile, kapa a dinga atuson, Paominlen ahitai. Yeah. Nuamneihoi. Nianneihoi. Khoinu, amin hung kei chu Nianneihoi ahi. Paominlen. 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 Ana set di dan hi o. I len pha le ti ni neo lai lim ti koi thei le chu. Kijen a, kijen di.